So guys, mauli na dahil mi sa ako dahil gunit guys. So muad ka dahil mi guys no sa amo amang. Di lang mi mudayon sa dagat guys kay kuanan guys. Namang ko'y sandal basid maligtas guys ba. Kadag nila. Ay wajud ko. Kaya guys kay malimuton man jud ko guys. So, manguli na dahil may karon guys. So, layo kayo amo guys. Nya, na malagtas siguro ning sandal guys no. Basin saon guys ugpakusog lakaw. Pero layo pa jud guys. Basin pa magpakusog og lakaw guys. Basin pa jud kusog lakaw. Tanawa init guys. Ni andar na sa init. Aw, kanay kinana may kuan. Kanang di mainitan. Dito hinuon guys sa unahan guys kay kana dito sa unahan guys baka lang purte yung inita guys. Pero kabugatan na yan guys ay. So guys, mamauli na jud mi guys. So akong inahan sunod. Pero paspasun ta naglakaw guys kay. Atong guys. May paanghirban na ubos. Nagunit pa jud pa yun. Sus. Ang hirban ako ma. Gitarong na sa kulinahan guys. Salamat din taon. Salamat.